James, we mynd I ymarfer band. Oh. Wrth gwrs y mod I'n mynd i'r gêm bel droed. Hwn yw digwyddiad chwaraeon pwysig ar y flwyddyn. Moco, seren y dreigiau flangoch. Yeah. O, ydych chi fodlon llofnodi manner I plis, Sam? Wrth gwrs, Norman. Allai'm aros I'ch gweld chi'n sgorio lot o gols. Fi fydd eich cefnogwr mwyaf swnllid. Yn ddefreddwydio, Norman Price. Nes I addo I ben y lasagna a fydde ti'n helpu gyda'r stondyn pizza yn y parc. Oh, man! Nawr cofiwch dregiau fflamgoch, nid siwt rych chi'n chwarae'r gêm sy'n bwysig, ond rhoi crasbag o iawn I dîm Trevor. Cofiwch wwan seintio Ponto Panthu. Rhaid I ni ennill y gêm. Y mae hyfforddwr I ddod i'r maes I daflu'r geiniog, please. Ah, Trevor Evans, dyma ni'n cwrdd unwaith eto. Ar faes y gad. Wel, iaw i'r Norris. Da chi'n idrach braidd yn nerfus? Dwli, chydig bach yn pryderus ynglyn â thor eich calonau chi pan fyddwch chi'n colli. Fodd ni a hi? Penne! Fodd... Aw! Ho, penne! Gêm bel droed. Falle bod pethau ddim cyndrwg â hynny wedi'r cyfan. Siar o Norman, gratsi. Mae mor braf cael rhywun sy'n barod I helpu heddi. Esgusodwch fi, wy'n colli'r gêm. Ys dim amser I bel droed, Norman. Mae gyda ni gwsmeriaid. Dangosa nhw yw bwrdd os gweled di'n da. Pronto. Enw? Bronwyn a Charles Jones. Nethoch chi ffono I gadw bwrdd? Naddo. Ffordd un. O, mae dyn ni olygfa wych o'r gêm o lan fan hyn. Os e wir, o'n I heb sylwi. Mor braf cael bod I ffwrdd o'r bwyty brithyll a thrio rhywbeth gwahanol. Gai, pizza bwyd môr, plis. Ah, siwyd gymaint I ddewis yn dos e. Beth fydde ti'n I awgrymu fi, Norman? Se ni'n awgrymu eich bod chi'n dewis rhywbeth nawr. Mae'n werth bron cystal y fwy hynny fel. I fi, Sam! Stopiwch! Nid fel na mae driblo! Fel hyn chi fod I driblo! I fi, sir! Wy'n rhydd brif swydd ar stil! Dyfu popeth dan reolaeth! Aw! Go! Coed Elvis. Gwranda nawr, Norman. Os wyt ti'n mynd I fod yn chef fel fi, rhaid ti ganolbwyntio. Ond wy ddim moyn bod yn chef. Wy moyn gwylio'r pêl droed. Gynta ni'n neud cilch bach crwn o does. Bellissimo. Fel hyn. Wedyn llenwi'r llwy hyd yr ymbiel a saws tomato sauris. A wedyn llon llaw o gaws mwy agodid o gyreidl mozzarella. Di cwpla, a nawr wy'n rhydd I wylio'r pêl droed. Mae gas gen I neud pizzas. Sam, gof yn hyn. O, wy ddim fod I neud hyn, ydw I. Dwi ti ddim, Elvis. Oh. Mae'n gigos fi seintia Ponto Panthu. Ar y tawch chi weld cigos by genryf, mate. Stop! Stop! Wyliwch a dysgwch wrth bel droediwr proffesiynol. Dyma'r ffordd I gicio cigos. Oh, dear. Kick your goal in. Yeah!
fel droed na Norman. Bydd yn ofalus gyda... Boed! O, mamma mia! O'r fath lannast! Mae dy wir y ddrwg da fi. Weles erioed y fath peth. Ceri dyn ni'r pizza pepperoni o'r popdi ac mynd â fe i Ben ar y cei. O'r gore, Bella. Smwr hyn yn dig. Wy'n colli'r gêm a'r cwbl achos y pizza hirt ma. Nawr dyma sut mae y mosod. A dyma sut mae amddiffyn. Wel, does dim byd i ni wneud fan hyn. Mae'na man i ni gyd fy'n gytre. A dyma sut ych chi'n neud cic siswrn. O, ngefen i! Mae'r pizza hyn yn gwynto'n fwglyd, bach yn chi fwglyd. Yn iawn, Norman. Wedi'r cyfan, wy'n caru pêl-droed llawn cymaint â ti. O, dych chi? Dewch mlaen, dreigiau, fflam goch! Dewch y dreigiau! Sefydlog ennillwyr sy'n brynu cynio. Beth wedoch chi? Bacon y syrup, oce, Norm? Y barbecue pysgod i fi, mai. Licen i gael y pepperoni, please, Norman. Pizza llysiau fi, a lot o winons. Hoffwn i'r calzoni, wedi rolio'n dda efo crwstyn 20 mm o drwch. Allai gael pasta i'r bugail. Gêm ddifur heddiw, Norris. Difur iawn, Trevor. Diolch i ni'r hen lawiau. Thank you.